Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syair Burung Pungguk, Irama Narasi. Pungguk bercinta pagi dan petang, melihat bulan di pagar bintang. Terselap rindu, dendam pun datang. Dari saujana pungguk menentang, pungguk menentang dari saujana. Di dalam hati gundah gulana, jikalau ditolong Tuhan yang gana, makanya pungguk boleh ke sana. Di atas beraksa berapa lama, gilakan cahaya bulan purnama. Jikalau bulan jatuh ke mana, di manakan pungguk dapat bersama. Bulan purnama cahayanya terang, bintang seperti intan di karang. Rawannya pungguk bukan sembarang, berahikan bulan di tanah seberang. Gemerlapan cahaya bintang Kartika, beratur majlis bagai dijangka. Sekaliannya bintang terbit belaka, pungguk melihat kalbunya duka. Bintang di langit berbagai rupa, pungguk bercinta badan terlepa. Minta doa janganlah lupa, dengan bulan hendak berjumpa. Sekian, terima kasih.